Color psychology habisi psychology gi yamna interesting oiba branch amani maming leraba color psychologist Angela Rice na hari koi khudimaki pamjaba color favorite color ma soina legani masina mi dugi personality amadi behavior ga maramda khangba yaba ka amarum tagli aduna chochoba branding company digi website apps visual artisting na akoi gi behavior gi matungina particular color season aduna akoi bu psychologically trick taweba moigi brand da attract tawna wi dawta khudaman harabada sales ki tekta red color kaksina usina sales 80% power hingala le ari mai dawna Facebook digi Twitter window HP na chingba so brand singina magi logo da blue color sinaiba asigi maramdi akoi gi mind jibu subconsciously trust adi thajaba build tawbu ngamna baneba khoya yamana color psychology gi maramda khangdeba adubu psychologist singna hai madudi akoi kodimang na color psychology gi matangda khangba ya mathok tai masina akoi gi sagi personality gi maramda phajana khangba tanatana kanagumba ma koin he unna matamda magi favorite color se hanglaga mi dugi personality gi maramda khangba kya ma yaiba mi se karma mino haina chingba se color psychology sina adongi business brand building product and art oinana karigumba hiram amada apply tawbe yai masina karamba matamda kari machu sinagani natraga karama matamda sinaroi haina chingba se khangba ja mathok daiba anyway adongi favorite color se karino comment haibiramu hauji koi puna khangminarsi what's your favorite color says about you adongi pamjaba machu duna adonbu kari hai habdo adongi maramda number 1 da laise black adi amuba machu si akoina seriousness bu represent tawi psychologist na hai black na power habiti shakti control equilibrium chanba intelligent loksing haiba ma'am se represent tawi ani koina graduation gumba lora matung convocation taw matamda black ki dress ayama senai black pu pamjaba favorite or missing se amna serious personality highly ambitious purposeful lunana yam sensitive amadi emotional oigali makoi si mysterious personality maintain tawali magi manungda nei kari oiri kari khali have ma panda kanghande asigumba missing se mi ga kaya over sharing tawande masi magi private life pu hena value oina logalle anduna ne koina movie sing film sing da mysterious over character sing asi black suit ne am se kali lunana koi gi court thai tare court ta ju ukin sing just na sing se magi dressing su black dress oije sinane adagi amaramda businessman rich man am paisa pai mi sing na black dress na chingba je sinai makoi gi personality bu yamna serious oba ama oina una gi tamak Number 2 red angam machu color si psychology ti amna maroin lona ba color mani masigi saulon ani thongna leiri amaramda color sina passion love lust bu represent awi duga topa amaramda na power aggression anger bu asa takli red color si bu pamje mi sing asi yamna strong personality oiba strong emotion oiba mi sing oigali habti yamna ichang thobo mi oigali ko sing asi adventure bu yam pamjaba risk lobda ki ganda ba madi center of attention oning bai wa khulun leba mi sing oi red color si fire and blood habti e amadi mai ni siga mari leina ba oibana mi aggression musu machine hingala le loina red color si color atai digi tongan ba madi bright oina lebana aso company kya na makoi gi attention pinawi tamata phone gi notification dagi horaga makoi gi advertisement na chingba da su sinai number 3 blue ego blue color sibu men's color haidin pai color haina su khangnai mi ayamana blue color bu yam pamnai blue color si soft plain color ni machine representative si cool intapa calm peace maroina trust adigi reliability sina chingba sibu represent tawi sina maram oraga aso ba sing sina masu sibu sinai magi customer sing trust hai thajaba build tawa thajaba thamnawi damak ko thajanawi damak thai tare adongi favorite color si blue oiragadi adom yamna kam oiba ing tapa personality moi madi adongi mental peace bu nungsi jaba yam maru ene lobu mi oi moi gale mi ayamana adombu thajaba trust tawu loyal oiba mi gi fatna ka khangandaba masagi tofam thokpa tawraga ingna chingna layo pamba mi oi gale yamna nungsi biba masu gali or 4 green sangba green se soft wavelength oiba color mani man representative si nature habiti mausa money luck and health sin chimani green se overall yeng matamda positive color mani na lawnai masi red ki opposite sinai somda red na yam strong emotion gi sign oina sinai aduga maromda na green na safety amadi health ki sign oina sinai adamna so anything na biram gani ba koina health ki mata hel lakata magi marketing da healthy production je green color da ta promote obu se thing na biram gani parigumba dom green color bu yam pambi mi mo orgadi som ambivert personality habiti balance oina chapa na hena pamjau mi oigali masina tai adom positive person amani makam mata mayam bata awata ena khangan ba aida da duga tawtabu socially active oibidi kya pam oigande public da wang chingba kya pam gande ba aduga ma comfortable oiba markadi wa dum phasana ngale ba mayam bata mi gi mateng pangba mi problem sing targa advice na chingba pi pam mi sing oigali number 5 yellow hangam ban yellow colors na indicator si happiness ngai ba positivity yellow color si koi subconsciously attract over color amani na lawnai yellow pam jaw mi sing si positive spirit optimism habiti yam
ꯊꯥꯖꯒꯟꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯁꯦꯁꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯐꯨꯜ ꯑꯦꯗꯚꯦꯟꯆꯔꯁ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯁꯥꯏꯀꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯇꯤꯆꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯂꯣ ꯀꯂꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯁꯦꯔꯤꯇꯣꯅꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯣꯔꯃꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯇꯥꯕꯣꯂꯤꯖꯝꯁꯦ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯨꯠꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯦꯚꯣꯔꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔꯁꯤ ꯌꯦꯂꯣ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯔꯥꯏꯠꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯂꯔ ꯏꯐꯦꯛ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯂꯣ ꯀꯂꯔꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯤꯕꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯌꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯦꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯦꯂꯣ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯦꯡꯖꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯔꯚꯁꯅꯦꯁꯄꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯦꯂꯣ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯅꯗꯦꯕ Number 6 Purple mayamgi favorite the trending color masidagi sei kya gi mawangda purple color si royalty amadi luxury color ni hain lonarami masi maramdi matamda paisa yam paiba nakunba royal family khatana machu sibu effort toba habdi leiba ngamnarami adubu hojiki matam asidadi purple asibu creativity amadi artistic nature oina lonare purple yam pamle music asi yam emotional organba amadi sensitive yam oigali asibu music asi sense of humor amadi creativity asi atai mising yengnabada yam heli mokoina music asi topagi mating pang matamda matam yam da ready legali Purple asi machu kya punjalaga sembane machu mayam punjalaga adubu masi mayamdagi khwadi tongana ui purple color si loneliness habdi naitom taba sibusu represent tawi masina tae Number 7 Orange adom isani sabu productive person amani ene kanjabra habdi sagi thabak thoram sing sema khon matam chana loisinduna yam shanti oina ingna chingna leiba punsi relama pamjaba mioi adu oitargadi adom suna orange color bu yam pamjaba mioi ama oibagi chance yam wangi color sin represent tawi energy warm enthusiasm habdi enjoyment intense na chingba year 2018 da frontier in psychology da phongkiba study amagi matungina orange color gi presence da khoi gi energy level yam hengalali motivated feel tawi aduna yam aruba tasks habdi thabak thoram sing asi yam line tawda mating oi inana spiritual practice habdi meditation compassion asina singbusu represent tawi aduna mong singna orange color gi piron sing je set chai masina taibasi simplicity habdi yamna chamna hingba madi non materialistic adi color common me yawda lifestyle ama represent tawi bane orange color na khoi gi thawak ki productivity se hingal da sinna ba yai adungi akoibada orange color khara thamdana adonbu hena energetic amadi motivated feel tawna mangani soida Pink color si heka matamda du wakanda pamdu si sidi na pigi machunina haibuduni dubu pink pu yamna pamjaba nupa camera masuledi aduna masina pi khaltai color ni haibudi langani adum pink pu yamna pamjaba mioi mo ergadi masina define tawriba si love care amadi playfulness puni adum adungi relationship pu yamna value oina lo haibudi lumna logan ba mioi mo gali socially active oiba mi singa wari watai tawba yamna pamjaba karigumba thawa matamda yamna thamoi sing tawba mioi gali loinana color asina calmness peace sina chingbu su represent tawi amadi yamna masi yamna sensitive su oi color sibu immaturity oina su treat tawnai psychologist ngi mat betungina mature oiba environment ta color sibu avoid tawa habidi sijina bidabana hena phagani aina su Number 9 white color na represent tawi kindness purity freedom innocence and simplicity ni white color bu yam pamjaba music asi thamoi sengba yambana mi gi patana wakanganda amadi matam pumada mi gi mating pangba mangjing thaba mi oigali white color se koi mind na space ka kani tawi na US da leiba yamba mi gi yum amadi thongna sing asi white color na pen tawi masina magi yum adu hena chawna mi ngau bamasu gi pochai habsi makabu yam na motkali aduna magi extra care ma matu tayo aduna white bu pamjaba music asi masa bu yam na care logjawa amadi asa lu na organize tawga leiba mi oigali Number 10 gray color si balance will represent tawi yam dark suna tawa duga yam light so da color si pamjaba music asi center of attention oiba kya pangande ayam bana introvert habdi kai tigan ba music gi favorite color oigali loinana gray color si maturity mapumari power du so represent tawi masibu pamjaba music asi gi personality si khangba habsi araiba madi ode makoi si yam simple amadi straightforward oina leiba pamjai music asi gi yam aran basu kaisu lite du yam chumba su kaisu lite matungina magi opinions habdi wakalon asi change tawgali makoi sing asi yamna safe amadi secure oiba punsi amada hingba pamjaba mi oigali ka henba risk lobo pamdaba amadi achamba punsi mahing amada hingba pamjaba mi sing oigali video si tang sida lesinjarage enanga ki matamda soikilan ki biar basung yana pixel changang pigini channel si bunung si video amadi support obi oina subscribe to biramu amadi like share to biramu nang pu makona ikon na kuranjari